Tapi teng mriki nyuwun sewu ngene sing sak omah niku benten agama mboten wonten Pak nggih. Benten. Nah niku putra kula kan pun benten. Oh, Bapak Mbak. Kristen. Bapak oh nggih sik. Oh, Mbah Mujianto nggih. Wi. Mbah Wijianto punika penganut Kristen Nasrani nggih. Lah Mas punika penganut Islam. Unik aneh Mas, carane ya apik lah. Sak keluarga niku benten agama Kristen kalih Islam. Lah teng mriki berarti warga sing penganut agami Protestan nggih. Wis yang kakak, gangsal kakak. 5 kakak nggih Pak. Terus sak desa niku penganut agama napa niku? Protestan niku 5 kakak nggih Pak. Seselebihnya niku Islam sedaya. Nggih. Oh, nggih nek Katolik kan ngeten. Niku sing Niku kan Katolik. Katolik. Nggih nek sing kula mboten langsung biasa ngene. oh Bu, badhe nderek tanglet nggih. Radosan teng makam niki nggih saged. Nggih, monggo kartirane kandhang itu. Oh, nggih. Monggo Bu matur suwun. Sing penganut agama Katolik iki sing jelas nggih enten nggih. Ya enten Pak. Sing sebelah pundi? Lah mriko pendetane nomor RT malah. Oh, pendetanya RT nggih. Oh, lah terus makame dados tunggal. Tunggal dari biji. Oh, dados tunggal kalih umat Islam nggih. Oh. Sebelah ya Pak. Bersebelahan ngoten. Najan to mboten dicampur aduk tapi tetep sak pemakaman ngoten nggih. Oh, nggih. Matur suwun Mas nggih, matur suwun nggih. Di kampung ini bukan hanya sekampung berbeda agama, justru satu keluarga pun berbeda agama. Bukan semata-mata untuk mendapatkan pujian dan sanjungan kampung atau keluarga Pancasila, namun sebuah keyakinan yang sangat kuatlah yang membuat mereka itu berbeda. Ini adalah sebuah kampung pelosok atau bisa dikatakan kampung pedalaman, Dusun Besulu, Kelurahan atau Desa Pacing, Kecamatan Parengan, Kabupaten Tuban. Untuk menemukan kampung ini kita harus masuk melewati hutan kurang lebih ada 15 kilo. Ini adalah jalan raya dari kota Jatirogo menuju ke Bojonegoro. Pastikan dulu Anda sampai di Parengan sebelah pasar, nanti ada jalan masuk ke hutan atau ke arah kiri. Jalan tersebut menuju ke timur. Sekarang kita sudah lepas landas dari Parengan. Kita berjalan melewati berkilo-kilo hutan jati. Perlu Anda ketahui bahwa hutan jati yang berada di wilayah Tuban mungkin tidak sama dengan hutan-hutan jati yang ada di tempat lain. Hutan jati yang ada di wilayah Tuban, bila mana pohon jati tersebut yang ada di pinggir jalan itu banyak, apabila kita masuk hutan, tentunya pohon jati yang ada di dalam hutan sama dengan yang ada di pinggir jalan. Mungkin biasanya kalau kita melewati pohon jati di pinggir jalan itu pohonnya gede-gede. Ternyata setelah kita masuk, rupanya jatinya sudah gundul. Lalu perkampungan yang berdekatan dengan hutan-hutan jati tersebut tidak ada meja yang tebalnya 20 cm dan tidak ada pula cagak yang besarnya 40 cm persegi. Semuanya biasa-biasa saja dan normal-normal saja. Nah, konco-konco alias teman-teman, itu di depan kita sudah melihat sebuah gapura masuk, yaitu gapura kelurahan atau desa Pacing. Tentunya tidak lama lagi kita akan menjumpai rumah-rumah penduduk. Namun sebelum kita masuk ke rumah-rumah penduduk, kita pun harus melewati beberapa persawahan yang luas, kurang lebih ada 5 km. Setelah kita melewati berkilo-kilo hutan dan persawahan, lalu masuk ke sebuah perkampungan,
nanti kita akan masuk lagi ke sebuah perkampungan lagi. Nah, itu ada perempatan, kita belok kanan. Setelah kita belok kanan, kita pun akan melewati lagi persawahan sekitar 5 km. Wah, jauh benar ya Pak D ya. Wong nggone ndelik kaya ngene kok yo ero hae ngene iki informasine saka ngendi. Nah, saya mendapatkan tempat ini di saat saya tanggapan main jaranan kuda lumping. Pada suatu malam saya melihat sebuah gereja terpencil di tepi sawah. Sekarang kita sudah menjumpai dan melihat sebuah gereja kecil di tepi jalan. Dan gereja itu tidak jauh dari hutan, dan di depan gereja itu merupakan sebuah persawahan, dan gereja ini terpisah dari perkampungan. Tentunya kita datang ke tempat ini bukan hanya untuk melihat dan menonton sebuah gereja terpencil yang ada di kampung pelosok pedalaman. Lalu siapa sajakah yang beribadah di gereja ini? Tentunya adalah kalangan penganut agama Kristen Nasrani. Setelah kita melihat-lihat gereja ini, marilah kita mendatangi ke rumah salah satu seorang pemuka agama Nasrani di kampung ini. Saat ini saya sudah berada di kediaman atau rumah salah satu pemuka agama Kristen yang ada di kampung ini. Dan berikut kita akan ngobrol-ngobrol dengan Bapak Mijianto. Harinya semua seneng. Kulo Suwito. Kita Nggih. kulo Mijianto. Sis Pak, monggo. Oh, boten saya. Oh, betul sis. Sis betul apa kulo, Bang? Niku putrane niku Kristen niku. Pak sinten jenenge? Pak Mijianto. Pak Wijianto. Oh, berarti teng gereja punika pinangka pendetanipun nggih Pak. Boten pendeta saya Bojonegoro. Oh, Merikan Bojonegoro. dipun layani. Nggih. Kan upami sistem pemerintahan kan induk itu Bojonegoro. Lah ngriki kan desa kan ngoten. Upamane kan ngoten. Oh, nggih. Cara anune napa kiyaine, imame napa ngoten Jawa? Lah nggih nek ngriki niki majelise anak kula teng Pacing. Oh. Tapi dilayani saking Bojonegoro. Ngoten. Nggih majelis Bojonegoro nggih pendetane Bojonegoro kang induk. Oh, nggih. Dados pinangka pendetanipun putranipun jenengan nggih. Putrane jenengan. Boten majelise. Oh, majelise. Nggih. Oh. Pendetane Bojonegoro saking Jakarta. Jakarta. Kalau kan istilahnya agama apa nih? Ini anak Nasrani nggih. Nggih, Kristen. Kristen Nasrani. Kan betul semerem betul paham. Betul iki takok-takok tukar kawruh antarane Islam karo Kristen. Yang Kristen niku wonten kathah lho pecane wonten sing GPIB nggih enten ngatus kula enten kan GPIB. Nggih. Nanti sing DCU nggih enten. Enten no kathah kok anu Pantekosta nggih enten. Kan kathah pecane niku. Niku. Nek Oh, berarti nggih benten-benten Pak nggih. nggih, kita pecane kan kathah niku. Lah sing iki carane sing Katolik nopo senes Pak nggih? Niki to. Nggih. Niki Protestan. Protestan? Nggih. Oh. Protestan. Lah teng mriki berarti warga sing penganut agami Protestan nggih. Nggih yang kakak, gangsal kakak. 5 kakak nggih Pak. Iya kakak, tapi dantene nggih pun sing sepuh-sepuh men sedo. Lah sing enam-enam kan sampun medal saking dusun. Ada sing Surabaya, ada Majalengka, enten teng anu Jombang ya enten. Jadi Bojonegoro niki kapase niki ngene Karsono. Terus sak desa niki penganut agama napa niku? Protestan niku 5 kakak nggih Pak. Nggih. Seselebihnya niku Islam sedaya. Nggih, bisa saya. Tapi nggih guyub rukun sae. Lagi biasa ngoten nggih. Pancen dusun kok fanatik niku mboten remen padha-padane. Fanatik niku. Nggih. Saya ngatur mencur kepercayaan dia mbak mawon. Ibu Dek. Saya apa? Ngoten niku umpamane pinuju tiyang Islam umpamane selamatan bacaan mangke Sami. Nggih, monggo. kanca Kristen nggih diundang. Nggih, diundang, Nggih monggo. dugi nggih Pak nggih. Nggih. Upami
Kula syukuran nggih kula undang ngoten. Nggih sami dugi ngoten. Nggih. Oh. Sami-sami kula. Nggih. Mboten becak-becake lah gampangane ngoten. Tujuannya kok itu. Cara beda kan batin lah. Nggih. Berarti teng mriki cara makame ngoten. Wonten mriki makame sampun. Sebelah mriki makam Islam sing mriki ke makam Kristen. Kristen. Wonten. Dados sak apa jenenge Sak makam tak sak makam. Tapi mungkin enten lete ngoten. Nggih. Bisa titik lah ngoten iki. Nggih. Iki mongko pembeda niki Nggih. agama amun iki penganut Nasrani niki penganut Nggih. Islam. Nggih. Tapi teng mriki nyuwun sewu upamane sing sak omah niku benten agama mboten wonten kok nggih. Enten. Nah niku putra kula kalih kula kan pun benten. Oh. Niki putra kula. Oh, putu punika nggih. Nggih. Pun benten. Putu napa agamane Mas? Islam. Oh, jenengan Islam. Nggih. Si bapake Bae. mbae. Kristen. Oh, Bapake Mbak. Kristen. Ibu Bapak. Kristen. Oh, nggih sik. Oh, Mbah Mujianto nggih. Wi. Mbah Wijianto punika penganut Kristen Nasrani nggih. Lah masih punika penganut Islam, padahal masih putune nggih niki. Nggih, putu. Oh. Lah panjenengan Mas nyuwun sewu, bapake nggih Islam nggih. Islam. Ibuke Islam. Islam, tapi mbae punika penganut Kristen. Nggih. Kula niku putu mantu. Putu mantu. Oh nggih. Unik aneh Mas, carane ya apik lah. Sak keluarga niku benten agama Kristen kalih Islam. Kula kan enten sewulan kepungkur lagi. Teng apa niku Boro, Tegal Boro. Nggih. Niku kan main jaranan dadak Mas. Kula wangsul kok. Mana kene kula ngoten. Apa nanti main jaran to mriki? Ya sampun, kula tukange trompet. Lah terus kula kalau balik. Ibu ya aku ora Bisa nih, Mas. pas tragedi Kanjuruhan niku lho Mas, sareng niku. Lah terus kula liya dina, tak dolanane kono kula ngoten. Gejane jalan Teku Umar iku induke Mas. Oh. Jalan Teku Umar. Umar Jenegoro kota niki. Nggih. Oh, Jenegoro mboten Tuban, Pak. Bacaan Jenegoro. Derek Bojonegoro. Jenegoro nggih. Padahal niki wilayah Tuban nggih. Tuban nggih. Tapi soal agama derek Nggih, Bojonegoro. Jenegoro. Nggih, Mas Jenegoro. Di kampung ini rumahnya jarang-jarang. Jarak antara rumah satu dengan yang lain. Di kampung ini rumahnya jarang-jarang. Adapun jarak antara rumah satu dengan yang lain terpisah sebuah perkebunan atau ladang jagung. Kali ini saya berjalan kaki menuju ke makam yang berbeda agama. Di kampung ini kebanyakan rumahnya terbuat dari kayu, dan seperti inilah khas rumah yang ada di daerah Tuban. Bu, badhe nderek tanglet nggih. Radosan teng makam niki nggih saged. Teng sarean nggih. Nggih. Melampah mawon. Oh, nggih. Monggo Bu, matur suwun. Kula Bojonegoro. Makam ini terletak di belakang pemukiman atau di belakang rumah penduduk. Seharusnya saya tidak lewat sini. Karena saya jalan kaki, maka saya mengambil jalan alternatif.
di sini kita sudah masuk ke dalam makam. Adapun yang tampak pada gambar ini adalah makam penganut agama Kristen Protestan. Tentunya makam kalangan agama Protestan lebih sedikit. Nah, ini nah, teman-teman, ini makamnya kijingnya juga hampir mirip dengan kijingnya makam Islam, tetapi di belakang kijing itu ada tanda salib. Terus untuk makam kaum Islam ada di sebelah sana. Jadi di makam ini antara makam kaum Islam dengan makam kaum penganut Kristen itu terpisah atau setidak-tidaknya ada jarak. Nah, Anda perhatikan yang itu tuh, nah itu adalah makam kaum Kristen Protestan. Terus HP ini kita geser ke kiri. Nah, di sana itu adalah makam kaum umat beragama Islam.